Anya laki din. Pagkasaritan apakay dasaran dagiti na duma-duma apagtang itibiyag. Ama adaw kadagiti mapaspasamak itaglawlaw. Amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti agduduma a problema. Ano ang mirisan kat pakaadawan may iti leksyon kat mailintag dagiti kilo a kapanunutan. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Anya laki din. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya ng kampinaulwan sa iraw akatugangan. Ito'y drama tayo, Anya laki din. Kita ti manugang tamang mangan binigna. Apay ni Carol pasita. Nagrawat amangan. Anya, dilawam manen ti manugang ta pasita. Anya kumano adaw ti kanen na. Hoy, di mo man isakit ti manugang ta binignaw. Wanaw, korso na damag ni Karaw. Ay sinalbag ka bakbakitan. Nagrugit ti panunot mo. Labaan man day ta utek mo. Baring aglimpyaw. Apay, lupot ti utek ko ang mabalin alabaan. Kasanaw, ibagbagam kiday na kursunadak ni Carol amanugang ta. Sa iraw ti panagpampanunot mo, pasita. Kita ni Carol nga ipagmaw anak ka. Ne, apay ni ipag Carol nanang. Day talag silsil founder aramidin na. Nakatugaw ngagmalmalam. Ay nananang, ni manen ipag Carol tinakita yaw. Saan mo't ngagmalmalam ngagtugtugaw? Ay salbag Camila. Isakit mo ni Carol nga awan ti maitultulong na dito'y balay. Anya lakit din ni nanang. Di kay agpungto tapod nung mati ibagbagak. Adamat maitultulong ni ipag Carol dito'y balay. Anya kumangay ti maitultulong na. Agdalos iti arubayan. Agluto kanda dumapay. Apay, saan nyo amakit-kita day tangar aramiden na nanang? Oh, day talang tar aramiden na. Naglagan at trabaho. Good. Anya nga ruti kayat yung aramiden ni ipagkarol nanang. Ay katumulong kumamata iti magastaws dito'y balay. Day tala aglamok ti paghalistuan na. Anya lakit din ayan nanang. Ni Manong Rolly tagtrab-trabaho. Ken gumatgatang met iti sidaan dito'y balay. Ay, salbag ka magmila. Agpada kayo iti amam nga isakit na day ta Karaw.
bana. Adda ibagakan ka baraw. Nay, si kamad ngayam na napasita. Anya ti bagam kanyak. Ingka man ramasan ni karaw. Ay. Nagalasan day tang ibagbagam na napasita. Panunot ti sairo day ta. Sa anak aripis. Ay, kabusor ko day di akaraw. No apay ngay supay lang tinasawa ni ruling anak kaw. Nagsingpat mati Carol na napasita. Awan mo ti mading aramidan na. Di mo man isakit day di ababaay, banay? Ang burburok ti darakan ko na. Anya? Di pa'y lagtalaw ti awanan bay na babae. Diyak kaya ti panagrup-rupa na. Salsalidita dalan. Anay ko! Apay a kinugtaran ti sakak ngagbuybuya iti TV, nanang. Apay, senyorita kaya dito'y balay karon. Diyak to payagbuya iti tifay, tasayang ti kuryentay. Nanang. Ala, idapam day ta tifay, no di mo kayat nga idapak ti biyag mo. Nanang. Idda po akong ti TV. Nagpuskol matiro pa man niya. Saan mo matabalay dito'y? Ngam ko namlan asino ka adunya ngagboy-boyay ti tivay. Pasensya kayo, nanang. Apay, adda kwartam apagbayad iti kuryentay katawan mag. Papakpakan kalaang anay kamkamang. Mangpud kan rulay. Apay ka din nanang. Ingka mandanugan di asawam. Anya? Apay kumadanugok ni Carol ngay. Nagbastaws. Awan respeto na. Anya nga minti naramid ni Carol ayan nanang. Agasam, paritan nakpayan ngagbuyay ti tivay. Anya? Ibaga na pa'y anagrawutak amangan. Imbaga ni Carol day ta kada kayaw? Wow na nakaw. Day talaka no agsilsil puntar aramidag. Saan la day tatimbaga na ajak na gustuan. Anya pa'y nanang? Dunya ka na tawan mo't aramidag. Agtugtugawak ka nung agmalmalam. Anya? Rumbang ayang ay baga na kanyak tikasta. Kat na ikamkamang laang. Ay, nagsakit ti panagsasauna kanyak anak kaw. Nanang. Ay, papanaw mo dito'y balay tayo na iya babae anak kaw. May apay. Nagsangit kayo mutay. Nagsakitan ti barukong ko itar-aramidan na anak kaw. Saan anain kalintagan, dararamidan na kanyak. Nanang. Kung taran na pa iti sakak ngagboy-boy ay titibay. Anya? Wala na kaw. Nagbastos na ijay nga asawam. Ay, matayak lakuman. Anya ka din day tangay bagbagayaw nanang. Wan, matayak lakuman. Taawan matlat mangisakit kanya. Ha?
Ay. Hanya tinaramid mo iti sidaan, pasita. Ginamurak itinagado asili ti sidaan ni Carol. Anya? Ha? Sigurado wasaanan nga agsida. Gaputan nagadak ti sidaan na. Ay nagalasan day tang aramid mo, pasita. Ay di ka makibiyang itar aramida ag binignaw. Silyak day tamulagat mo makita. Ay awanan kay tibain, pasita. Apay asilyam ti matakngay. Tapno saan kan ang makakita? Ay napasita. Nalukayan ti tornilyo ti utek mo. Iso akas ti ugalim. Kabosor mo ni Carol ngawan mo ti madingar aramidan nakin ka. Sigay! Nagsao ka pa'y tadisnogan kan binignaw. Ha? Isinak day takararwam makikam! Anya? Hiyawanan ba'y na Carol? Nagimas magtipanangan na. Saan nga ta nagasangan iti sidaan a ginamurak iti nagadwa silay? Ne, apay abuy-buyain nyo mat ni ipagkarol amang mga nanang. Ay, inikak iti nagadwa sili ti sidaan na. Ngumkas lasaan mo't anapik taran tiyawanan bay na babae. Kasano kumaamaapektaran? Kat naasam nga agsili ni ipagkarol nanang. Anya! Tunggal agsubo kat 5 adagos tingal ngalan na asili. Anya! Ad-adnan nga ado ti kanin na gapo iti sili nga inggamaryo iti sidaan na. Ano sa munti ugali ni pasita, Carol? Kasla armalay tingiwat na. Sumanao. Mawatak, tatang. Nagsingpet ka kit di Carol. No sa bali laeng tinaikamang kadakama amang ano nagapadan kini pasita. Jak ikaskaso dagiti ibagbaga kanyak ni nanang, tatang. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Agyamanak taman nakawat ka, Carol. Ulitek nga ibaga, di mulatan ikaskasaw ni nanang yaw. Salawahan ka! Ay, anay ko. Apaya tinungpanang ngay pasita. Ha? Amok binignaw. Anya ti amaong pasita. Paggagartamam ni Carola niya. Ay, sinalbag ka. Anya maninday tang ibagbagam. Nagalas ti rumrumwar di tang iwat mao. Nakita kayaw ang nagsarsarita itay kini Carol. Agasam, nagmayat ti isam mo. Pasaray kita ti barukong na. Anya laki din ni pasita. Ada pa managnag mao akit kita ti barukong ni Carol. Sip-siputan kayaw ngagsarsarita itay binignaw. Sa iro ka talaga, pasita. Apay, naumakan iti barukong tao, tagsapol ka pa'y lang iti dakkel ako kumelaw. Ay, sumardeng kan, pasita. Adoy, ako maka iti kukumilaw. Sus. Mo man idanggi-danggil day sa barukong mo, pasita.
Ay, bain ka kumamay! Naggagit ka mat. Nga mapay nga ibagbagat ti katugangam a babae a nagsadot ka, Karol. Jaklatan ikaskaso dagiti ibagbagana, bani. Nagsingpet kan, Karol. Uray no agkakasakitan ti bagbagakin ka ti katugangam, agul ulimak kalata. Awan mentlat mapasamak anasayaat, nututupak ti katugangak a babae. Agriri kami laeng. Sabagay. Ibaga na lata ti kayat na nga ibaga, bani. Jak dengdenggan dagiti agkakadakas abalikas na. Nakaluto ako, nanang. Mangan kayon. Ay, jak kayat ti mangan, Karol. Apay ngay, nanang. Amangan no linao kami ti sabidong ti sidaan, tapno matayakaw. Apay ko mga aramidok dayta, nanang. Amaw tiyadda dita panunot mo, Karol. Amangan no kayat mo ti bumalis kanya. Nanang. Si kalang tagsiday ti linutom, tapno si kalang ti matay, salbag ka. Sita! Anya manenday ta? Hoy, biniglaw, no kayat mon ti matay, si daam ti linuto ni Karol. Anya? Patyag nga inikan na iti sabidong ti sidaan, tapno matay tayo aminan, kat masuludan ti balay. Ay, nagalasan day ta pa nagsasaom pa, Sita. Talaga amok ti panunot day ta babae, tapno masuludan ti balay ta. Awan ti kasta ka panunutak, nanang. Malalala, no di mo kayat asidaan ti linuto ni Karol. Siyak tagsida, tanay, mabisin akaw. Ay kat makamo ka, no matay ka, itabon mo ti bagay nagmaymaysa. Anya? Amok a pamardaya lang kar aramidin ni nanang ken ka, Karol. Kabusbusor na ka. Iso nagalas ti panagsasauna. Ayos lang kanya, Crowley. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Agyaman takas ta ti kapanunutam, Karol. Nagsingpot ka nga asawa. Aginanakan, Rolly. Inak mangisagana iti meriendaam. Siya kung ti mga la ti merienda, Karol. Kabalak mo day tang aramidan. Sikakit di ti rumbang nga ginana. Apeng inibos mo ti sabon a paglaba, Karol. Pasensya ka, nanang. Nagadungan min tilin na baak amurang mi ka ni Rolly. Ay, di kay madanagan. Tas sukatakmat lang ti sabon. Awan babain mo. O saram ti di mo matkukwa sabaw. Naibusanak kamin iti sabon. Iso nga inaramat ko pa'y laang ti sabon nyo. Agrason ka pa'y lang a babae. Naglaing ka sumumbat. Nanang. Apay, lumaban ka na. Kabailan na kaun. Saan, nanang? Saan ka lumaban? Matlagayam. Ala,
Ingka gumatangan iti sabawn, asukat ti inusar mo sa bungaw. Danga! Nangag kumanan ti panagsasaon ni nanang ken ka ipagkarol. Ipagmila. Pasensya mo ni nanang. Di na mo ti bagbagana. Wen, ipagmila. Agsaulat ta ni nanang. Jak tutupan. Mababain kami, gapu itar aramidan kan kaninanang ipagkarol. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo, ipagmila. Nagsimpot ka na ikamang ipagkarol. Nalawa ti panakaawat mo. Ay! No na ikamkamang kayo lang! Agriing kayo mo't itinasapa, tapno addamet matrabaho yaw, saan aday talatan agid iddater aramiden yaw. Agtrabaho ako, nanang. Nagasangan ka kadagiti imbagbagak Carol? Ha? No saan akpailaan nagtabaaw ditoy, saan ka paila bumangaw? Nanang, Ay, sadot ka na'y kamkamang Carol! hindi mo kumamot ya sinagtirupam itirupak, nanang. Apay, agreklamo ka, kabanan na kaun? Nanang, Agsao ka no kabalan na kaun, Carol. Si ka lang aroden tinay kamkamang, naglaing ka pa ilang arumasaon. husto, nanang. Dinaklapdan ngagsaw, Carol. Ha? Pumadaw kalangan dito'y balaymay, tapno awanan tiriray. Sige, nanang. Nuday tati pagayatan nyo. Ngamsakbay apo manawag. Daytoy pa'y ti parakan ka. Ya! Ay, anay ikaw, dinanog nakbatan. Saan na aday tati aramidot kan ka? Tungutan ka pa'y tapnagnakam ka. Ya! Anay. Kalbon ka itas. Ay, hindi nakpungutan. Anay ikaw, anay. Gunggunam, pasita! Dayta ti maganap mo! Di ko nam nga takat kanunungan ka. Ay, anay ko, binigno. Nagado tinaparot abuok ko. Uuray asinaw, mapunwan iti aramidem pasita. Daytay ko mapinuusin na amin dagiti ngipon mo tapno agnakam ka. Anya? Agnakam ka itan, pasita. Uray idarom mo ni Carol. Saan da kabutlaang nga kanunungan, kasi kamutlat nagbasaw. Anya? Pimanaw da niya asawa dito'y balay. Mangibabain ka, pasita. Paliwam day taugalim. Binigno. Saan nagapaw tanay kamang laeng ni Carol kat kastang ti papakitam kunkwada. Anya laeng nga ti parang mo arupam kadagiti naganak ni Carol. Alaman? Nakaamiri sa kaon, binignaw. Madingag paiso tinararamid ko. Inakagkid daw iti pamakawan kin ni Carol.
Ala papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ngaintay pinauluan. Sa iraw, akatuganga, dito'y drama tayo, anyalaki din, insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Hai ba ngọn gió cho bao người kêu nên sao thì sao, bao la ngọn sóng cho chim hòa ca, vui thế vui rồi. Thà không biết, thà chưa biết, chưa thấy chưa nghe gì, sao ăn mì ngon ta đã bao lần chưa nhìn thấy ai quên, đã thua em kia luôn rồi. Thà không biết, thà chưa biết, chưa thấy chưa nghe gì, sao ăn mì ngon ta đã bao lần chưa nhìn thấy ai quên, đã thua em kia rồi sao. Hai ba ngọn gió, sóng con gió bên người ta đang kêu kêu. Chim lưu lò trên cây, đu trên cành vàng, sao chim cứ muốn hai người ngồi với nhau. Hai ba ngọn gió, sóng con gió bên người ta đang kêu kêu. Chim lưu lò trên cây, đu trên cành vàng, sao chim cứ muốn hai người ngồi với nhau. Hai ba ngọn gió cho bao người kêu nên sao thì sao, bao la ngọn sóng cho chim hòa ca, vui thế vui rồi. Thà không biết, thà chưa biết, chưa thấy chưa nghe gì, sao ăn mì ngon ta đã bao lần chưa nhìn thấy ai quên, đã thua em kia luôn rồi. Thà không biết, thà chưa biết, chưa thấy chưa nghe gì, sao ăn mì ngon ta đã bao lần chưa nhìn thấy ai quên, đã thua em kia rồi sao. Hai ba ngọn gió, sóng con gió bên người ta đang kêu kêu. Chim lưu lò trên cây, đu trên cành vàng, sao chim cứ muốn hai người ngồi với nhau. Hai ba ngọn gió, sóng con gió bên người ta đang kêu kêu. Chim lưu lò trên cây, đu trên cành vàng, sao chim cứ muốn hai người ngồi với nhau. Hai ba ngọn gió cho bao người kêu nên sao thì sao, bao la ngọn sóng cho chim hòa ca, vui thế vui rồi.